Azul akk fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, widak i d-iṭṭafaren Tafat Usirem si yal tama. Am akka i tettwalim akka lxeḍra-yagina icebḥen akkagina, ad d-swejdeɣ ass-agina la soupe neɣ le bouillon n lxeḍra. I wakken ad t-id-swejdeɣ dagina, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur, rniɣ-as taziza, donc ciṭuḥ n uyaziḍ, yiwen umerṣum nniḍen ad t-sxedmeɣ i lxebz farci. Donc partageɣ-d yakan la recette taneggarut n lxebz-nni farci. Donc widak i mazal ur t-iwalan ara, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad truḥem ad twalim. Vraiment, la recette, elle est magnifique. Ay ack-itt. Amek i tettwalim akkagina, donc nekkini la soupe ḥemmleɣ ad qluɣ lxeḍra. Donc ad s-ḥekmeɣ mliḥ i lgaz, ad zewreɣ ayaziḍ-nni ma yella, ma ulac ayaziḍ ur s-xeddmeɣ ara ayaziḍ, ulac, normal. Ad gezmeɣ tibṣelt, ad zewreɣ d tamezwarut, ad rnuɣ lxeḍra nniḍen ɛla ḥsab tiggwin-nsen. Après ad rnuɣ taẓrudiyat, takurjiṭ. En fait, ad gezmeɣ amenzu kan i gezmeɣ kan ad t-ḍeggreɣ ɣer tmermiṭ. Win i gezmeɣ kan ad t-ḍeggreɣ ɣer tmermiṭ, kan akken ur gezzmeɣ ara kullec ɣef tikkelt. Mi ten-sqecreɣ akk, ssardeɣ-ten akk, wenɛeɣ-ten, ad serseɣ asalad-nni zdat-i, s plaque-nni i ngezzem akkenni. Donc ad gezmeɣ, ad tt-ḍeggreɣ ɣer tmermiṭ, ad gezmeɣ, ad tt-ḍeggreɣ ɣer tmermiṭ. Am akka i tettwalim akka ass-agina, xedmeɣ-d la soupe-agina, beaucoup plus d acu-tt lxeḍra i yellan deg-s, les brocolis. Ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas, teffeɣ-d la soupe-ines, ay ack-itt, d taẓidant nezzeh. Donc sxedmeɣ tibṣelt, taẓrudiyat, takurjiṭ, sxedmeɣ sin n les champignons. Oui, vraiment, sin n les champignons-agi ttaken-as-d yiwen n le goût. Waouh, rien à dire. Sxedmeɣ akka i tettwalim akkagina, kan akken yiwet tqerruyt n les brocolis. Rniɣ-as snat tɛeqqayin n tmiṭuct, kkseɣ-asent akk zerriɛa-nsent. Hati normalement nniɣ-d kullec. Rniɣ-as snat tfednin n ticcert. Donc kan akken amek i d awen-d-nniɣ, ad gezmeɣ lxeḍra en fur et à mesure, ad as-rnuɣ tayeḍnin. Donc ma yella d iɛeqqaren, xedmeɣ-as lemleḥ, xedmeɣ-as skenǧbir, lkurkuma, dagina xedmeɣ-as lkerwiya. Lkerwiya tettak-as-d yiwen n le goût. Teẓram, d afelqa, mon ami. Teffeɣ-d le goût-ines incroyable. Donc tura ad tt-ḥerkeɣ akk akkenna, après ad s-ɣelqeɣ tadimt. Beɛka ad awen-d-iniɣ, lqelyan akkenna ttaǧǧaɣ-tt alamma 25 neɣ ɣer 30 dqayeq. C'est juste ilaq ad ssenseɣ. Ɛad, smeḥt-iyi. Ilaq kan ad as-ḥekmeɣ mliḥ, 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 mliḥ i lgaz. Mi kfiɣ akkit lxeḍra-inu, agzam lxeḍra, xedmeɣ kullec ar daxel. Ad as-rreɣ tadimt. Donc, de temps en temps, ad as, asmi-s, ad ttexlaḍeɣ ciṭuḥ, neɣ ad reggwiɣ ciṭuḥ lxeḍra-yina, akken wakken ur tettlsaq ara di tleqqaɛt. Alamma teqla très, très bien, ad teẓrem la preuve acḥal n waman i d-tettserriḥ, aman-in akk d aman n lxeḍra. Donc xir vraiment widak i mazal ur syan ara la soupe s la méthode-agina n lqelyan ciṭuḥ daxel n zzit, s yiwet ad teẓrem belli tella la différence n le goût. Tetteffeɣ-d tebninet xir ma yella nexdem kullec ar daxel n waman. Donc, tura aql-i xedmeɣ-as aman, ad tt-ǧǧeɣ ad tkemmel tiggwin. Donc, ur s-kettreɣ ara aṭas, aṭas, aṭas n waman. Après, rniɣ-as dihna leḥcic, meɛdnus akk d lkesbar, rniɣ-ten kan akkagina ɣer ṭṭerf. Donc, mi teggwa, ur tettɛeṭṭil ara i tiggwin, xaṭer qliɣ-tt. Ad tt-id-kkseɣ si lgaz, donc, ma tt-ǧǧeɣ tikwal ad tismiḍ ciṭuḥ. Ad ruḥeɣ ɣer leḥcic-ina, nekk ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, leḥcic ḥemmleɣ ad t-ẓḍeɣ, ad muqleɣ kan ilɣan yeɛtqen ciṭuḥ, ad ten-id-kkseɣ, sinon wayeḍnin ad t-ẓḍeɣ. Ayaziḍ-nni ad t-id-kkseɣ, xaṭer-nni ad t-sefruriɣ akkit, ad gezmeɣ akkit ciṭuḥ ciṭuḥ, wakken i k-id-as-terraɣ taggara. Ɛad après ad bduɣ iẓid n la soupe-ina. Après ad ẓreɣ la texture-ines. Ma yella teffeɣ-d akken i tt-bɣiɣ, hataya, ma ulac ad as-rnuɣ aman irekmen. Alamma teffeɣ-d la texture-nni i bɣiɣ akkenni ay d-teffeɣ, hataya. Après mi i tt-ẓḍeɣ, kemmleɣ-as akk iẓid. Ad tt-rreɣ ɣer sufella lgaz azal n 3 n ddqayeq akkagina. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkerwiya. Ad as-rnuɣ daɣen-ik-id ayaziḍ-nni i sfentutreɣ akken akkit. Ad tt-ǧǧeɣ am akken i d awen-d-nniɣ, ad d-texdem kan akka, ad d-teddu kan rkem, axaṭer mazal-itt rniɣ-as aman irekmen, donc bien évidemment ad teshel i werkem. Ad ssexsiɣ, après, mi d-yewweḍ lawan ad tt-id-serviɣ, ad teshel la texture-is, le goût-ines, tetteffeɣ-d rien à dire. Accompagniɣ-tt-id s lxebz-agina i d-tettwalim akkagina. Yeck-it. S waya, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo n wass-agina. Ssarameɣ teɛǧeb-awen-d aṭas, aṭas. Ad wen-d-iniɣ qqim di lehna lxir, ay at lxir, ar tikkelt nniḍen. Ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen.